بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀинца а вай дӀаяханчу урокехь пхиъолгӀа аят тӀехь сойцийра. Тахана вай, иншааллахӀ, ялхолгӀа аят доьшур ду. Меттигера, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Меттигера дӀадоьллур ду вай, иншааллахӀ. Меттигехь дуьххьара элп а вай хӀара хӀамзатул васли ду. ХӀамза олу цунах, алиф ду хӀара. ХӀара долларг иза хӀа ду шуна, хӀа. ХӀа ду шуна. ХӀара долларг дал, да ду. И долларг нун ду, тӀехь тӀадам берг нун ду. Делахь и хьалаозийна алиф ду, цунна уллехь долуш алиф узуш долу, яз узуш долу элп ду иза. ХӀара долларг алиф ду вай. ХӀамзатул васли ду хӀара, алиф хӀамзатул васли. И долларг лам ду гой шуна, вукху элпан тӀелетан, я долу элпан тӀелетан и долларг. И лам тӀелет, алиф тӀе ца лет, я элпан. Хьалхарчун тӀелет иза, амма тӀеяхьачун тӀе ца лет алиф. Иштта башх ду иза шуна юкъахь. Лам хьалхарчун тӀеяхьачун тӀелеташ ду вай, алиф хьалхарчун тӀелет, амма тӀеяхьачун тӀе ца лет. Ша лаьтташ хуьлу иза. ХӀара долларг сод ду вай, и сод ду. ХӀара ро ду вай, и йолу жим узуш йолу элп ду иза, и йолу жимамца. А аьлла, ро узур ду вай. ХӀара тӀо ду, тӀо. Алиф, хӀара алиф ду. ХӀара лам бу, хьажал, и лам, и санна, хьажал, эццахь лам бу, иза лам бу, тӀелетта гой шуна, тӀеяхьара элпан тӀелетта иза. ТӀеяхьара элп хӀара жима, и горги жимама, иза мим ду вай, юккъехь долу мим ду вай иза. ХӀара син, юккъехь долу син ду вай и долларг, миман тӀеяхьа дерг, син ду. Цул тӀаьхьа хӀара долу ши тӀадам тӀехьа болуш, хьажал, и ши тӀадам тӀехьа болуш, и долларг, иза та ду. ХӀара горги долуш ши тӀадам тӀехьа болуш гой шуна, горги долуш, горги ду, ши тӀадам тӀехьа бу. Иза къоф ду шуна, къоф. Юккъехь долу къоф ду иза. И долларг ши тӀадам берг, иза я ду, кхузахь санна массанхьа, эццахь массанхьа дерг вай, ши тӀадам боху болуш, янаш схьатера ду уьш. Я уже, и шуна уже, и уже хӀинца шуна Ӏаьм хила дезаш ду. ХӀара долларг мим ду хӀара, мим гой шуна. Мим. Иштта дӀакхаьчна, йистехь долу мим ду иза. ХӀара ялх гой, юккъехь дерг, ялх ду гой шуна юккъехь дерг. ХӀара аят чекхдаьлла, и ялхолгӀа аят ду боху, ялх ду аса юккъехь дерг. ХӀинца вовшах тосуш хилча вай. Хьажалахь кхузахь. ХӀара хӀамза ду. ХӀинца кху тӀехь хьаьрк мичахь ю? Хьаьрк а яц кху тӀехь, и йолларг, и фатхьа дац ма элира вай иза хьалха дуьйцуш хилла, и фатхьа дац иза. ХӀамзатул васли тӀехь. ДӀаволуш хилча дӀа кхузахь муха волу веза дӀа? Цхьаболчарна ца хаьа муха волу веза. Муха волу веза аьлча, кху меттехь хӀокху тӀехь а, хӀара, хӀун дан деза аьлча, цхьаъ, шиъ, кхоъ, кхозлагӀа долу элпиг хьаьжна. КхозлагӀа долу элпи тӀехь хӀун хьаьрк ю хьаьжна? Хьажал, кху тӀехь касар ю. Кху тӀехь касар ю, я кху тӀехь фатхьа ю. Нагахь санна аса тӀехь касар я фатхьа хуьлу кхозлагӀа элпан тӀехь. ТӀаккха вай хӀун дийр ду хьуна аьлча, хӀара а кхунах, глагол ду кхара, хӀинца цхьа болх беш долу, ду хӀара дош, и хуийла дац иза, бакъдерг маьӀна хууш ца волчу хала ду хӀара, делахь а хьажал, алиф-ламнаш хуьлу иштта, алиф-ламнаш кхузахь. Масала, кхузахь. ХӀокху меттехь элира кху алиф-ламнаш хуьлу, цигахь ма ду и хӀамзаш гой шуна, тӀехь хьаьрк хӀара алиф фатхьа ма дац цу тӀехь дерг. Кхузахь-м хиира вайна алиф-ламнаш хӀара цӀе юй, цӀераш йолчу заманчу даима алиф-лам валахь, оцу алиф тӀехь фатхьа хир ду. Алхьамду боху, алхьамдулиллах, масала, ар-Рахьим, масала, ар-Рахьман, цигахь фатхьа ду. Амма бакъ ду кхузахь дерг фатхьа дац. Кхузахь нагахь санна аса цхьаъ, шиъ, кхозлагӀа элпан тӀехь касар я фатхьа хуьлий, кху тӀехь касар ду. ТӀаккха оцу хӀамзан тӀехь касар хила деза. ХӀамзан бухахь касар хила деза. Нагахь санна кхозлагӀа элпан тӀехь домма хуьлий, тӀаккха оцу алиф тӀехь, хӀамза дуьххьара элп ду, цу тӀехь домма хир ду. Цундела кхузахь касар долу дела, вай кхузахь касар дуьллу оцу алиф бухахь. ТӀаккха муха хуьлу? И, хуьлу и. ХӀокху хӀа тӀехь сукун ю, тӀаккха цу хӀа тӀехь саца веза. Муха саца цу тӀехь? Ихь. Хьажал къам кӀочуьра. Ихь. Ихь. ХӀара дай и ди касар ду. Ихь ди. Юха най фатхьай на ду. Делахь кхузахь алиф ма ду, оцу уллехь, на уллехь алиф ма ду, тӀаккха узу ма деза вай. Ихьдина хуьлура кхо иза, на узу дезара вай иза. На узу дезара. Делахь кхузахь алиф лам ду. ХӀара хӀамзатул васли лам алиф лам ду. Цу тӀехь цхьа хьаьрк яц. ХӀунда аьлча кхозлагӀа сод дуй, хӀара а маьлха элпашах ду вай. Солнечная буква дарий вай дийцина долу, маьлха элпашах ду, цундела цу тӀехь ташдид ду вай. ТӀаккха оцу на тӀера оцу сод тӀе декхассал деза вай. Хьажалахь. Ихдина, ихдина ду-кх иза, узу деза, ихдина, масала. ТӀаккха кхузахь сукун ду. И муха дан, на, а боху, оцунах сукун, иза сукун ду, на аьлча, иза сукун лору цара. На сукун ду, сод тӀехь ташдид дакъа бу, хьан ма ду сукун. ТӀехь ши сукун вовшахкхетча, ихдинас боху, и хала ма ду ала боху, и хала долу дела, хӀара сукун дӀа а даьккхина, алиф, хӀара алиф дӀа а даьккхина сукун. Доцуш санна, ихдина, ас сод тӀе декхоссар, сод хьалаьцна, сод тӀе хьалаьцна. ТӀаккха муха хуьлу, ихдинас аьлла, ас сод тӀе декъадойлу-кх. Ихдина долуш долу ала хала долу дела, ихдинас аьлла, сод тӀе декъадойлу. ТӀаккха ихдинас, юха оцу сод бухахь касар ду, тӀаккха саййи, сы, сы. Хьажа, кхелаш мел дакъа гӀур шаьш, ис, сы, сы, цхьа ий санна дан. Сы, хӀара ро ду, ра тӀехь фатхьа ю, раи фатхьа ю, ро элира-кх вай, ро. Делахь хӀара долуш хилий, иза сиз хилар бахьана долуш оза деза, мадду тӀабиӀи, оза до вай тӀаккха. Ро олу, ро. Ихдинас, сы, ро, хӀара тӀо ду, тӀо тӀехь фатхьа хилча, тӀо, о олу элира-кх вай, о, тӀо, о. Ихдинас, сыро, тӀо ду тӀаккха, тӀо, тӀо тӀехь алиф, лам ду, хьажал алиф, лам. Хьамзи, лами ду. Аса лам тӀехь сукун ду хӀинца. Хьажал аса лам тӀехь сукун хӀунда ду аьлча, аса тӀехь деана долу мим дуй, иза, хӀинца вай кхузигахь сод а маьлха элпашах ду элира-кх вай, солнечный буква. ХӀара мим а аса бетта элпаш юкъе ду-кх тӀаккха, лунный букваш юкъе ду-кх. Цундела аса алиф лам тӀе, аса лам тӀехь сукун деана-кх. Кхетарий шу? Цундела, ихдинас сыро, тӀай фатхьай тӀо, тӀо, тӀано и ла дуй, цу тӀехь сукун саца веза. ТӀол аьлла, тӀол. Юха ма ду, ма тӀехь домма ду, майи, доммай му. ХӀара син ду, са тӀехь сукун ду, майи уй му, са тӀехь сукун волчу, са тӀехь саца веза. Мус, мус, хьажал, ихдинас, хӀара сод ду, ис, кхераш тӀе кхолам яла, ис, маттистер, арвал, я маттистер бихьаги хьер, ис, хӀара мус, хӀара са ду, мус, хӀара шипет ду, хӀокхо шабар-шабар дешна шакар элп ду, хӀара шакар элп ду. Мус. Юха та ду, та тӀехь фатхьа ду. ТӀехь фатхьа хилча, таи фатхьай та олу вай. Къаф ду, къаф бухахь касар ду, къайи и, къи. ТӀехь я ма ду вай. Оза деза, къи, оза до вай тӀаккха. Къайи и, къи, къи. Ма ду, ма тӀехь фатхьа ду. Къи, майи фатхьай ма хуьлу хӀара. Къи, ма. Хьо соцуш хилча, ал-мустакъим олу. Мустакъи, ай, ал-мустакъим. Балча тӀе кховлахь. Ал-мустакъим. ДӀакъовлахь балча. Тоха ца дара тӀехь. Ал-мустакъим ца олахь. Тоха далийта ца мега. Цундела, ихдинас сиратал мустакъим. Цхьаъ ду. Ихдинас сиратал мустакъим. Шиъ. Ихдинас сиратал мустакъим. Кхо, иштта кхаа кепара оза мега кхузигахь. Иштта ду. ХӀинца лекхарчунах дӀагӀуттуш хилча. Кхузигахь, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» элира-кх вай. Иза, тӀаккха хьо воцчунна Ӏибадат ца до, лол ца до, хьо воцчуьнга гӀо а ца доькъу бохург дара-кх вай хӀара. ТӀаккха дӀагӀуттуш хилча, настаӀин сацчу, амма бакъ ду кхунах дӀагӀотта лаьа хьуна тӀаккха. Муха хир ду? «Ва ийяка настаӀин, нухдинас сиратал мустакъим». Нух аьлла, хӀара алиф дӀа а долуш, хӀамза дӀа а долуш, хӀа хьалоцур ду-кх вай, нух. Нух аьлла. Иштта дехьа волуш хилча. Соцуш хилча, «Ва ийяка настаӀин» аьлла, соцо, юха. «Ихдина» аьлла дӀаволало. «Ихдинас сиратал мустакъим». Иштта а дезаш, АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.